Nako ke ya boraro dikgang ke tsa Botswana Television re di gasa ka tlhamallo go tswa toropokgolo ga borone ke o lebile sa moka a re bone ditlhogo. Puso e itlama go tsibogela matshwenyego a dikolo tsa ithutelo booki. Mahama o ikemetseng o gwetlhiwa go thusa setšhaba ka nako e lefatshe le itemogelang bothata jwa madi. Setsetse a tlhophiwa go phadisana kwa kgaisong ya World Skateboarding ko America. Selo ke la ga Thato Kgosimore o tla re nela tsa metshameko ga re ntse re tsweletse a mantle babile o ranola ka puo e diatla o seng ka mogela a bo o di amogele mo pegong ya ntlha badiri le baithuti ba sekolo sa ithutelo tiro ya booki kwa Serowe ba re dikgwetlho di tshwana tlhaelo ya bodiredi le ditlamelo di busetsa maiteko a bone a go ntsha maduo kwa morago ba buile se ka nako ya fa tona wa thuto e kgolwane re Prince Maele a neng a etetse sekolo seo go ba lekola ka jalo tona a ba tlhomamisetsa fa puso e tsibogela matshwenyego a bone a re utlwe pego ka go itse yone sakeng. Ke sebaka sa dingwaga jaanong sekolo sa Serowe IHS se sena bodiredi jo bo lekaneng bo akaretsa ba tlhatlhelela dithuto ga mmogo le mogoko selo se badiri ba tlhalosang fa go baa seemo sa sekolo mo mosing ka ga gona yo o rwalang maikarabelo ga dilo di sa tsamaye sentle. Kana this HODs, the head of departments le bone ba ntse ba ruta hela go ra re ba pataganya ditiro go ra gore ke mokgwelo ya lo seng kana ka sepe mo nngane le bone hela mo departmenteng tsa rona ka go harologana go na le vacant positions se ile gore di teng and how le bella santsa go na le batho ba ile gore ba bangwe ibile mo gone mo ile ma lecturer ba santsa ba le mo bo C1 me ba so bolona bo 15 years up to 16 and also issue of maintenance that is overwhelming us in this institution and often enough when we kgang ya go baakangwa ga dikago tsa rona jaaka o setse o bone pompo ya metsi e sa berekeng mme seo se re baya ka fa mosing ka jaana metsi e le one konokono mo sekolong ka jalo ne re kopa lephata la gago le tsibogele se ka potlako. at any point run short of water which is a critical resource for the institution. A whole week and we have to teach ourselves in that time. Luckily I'm part of a group of they can actually learn for themselves. Is the equipment, GN students. Equipment that thing are short, and they really need that equipment. These people really care about they really do, and I really want the best for them. But here with the best equipment, save lives. Tona o na ba kgwadi ga ba ka go ba solofetsa tse lephata la go le tla yang go di seka mo sebakeng sa dikgwedi tse tharo mme ba boele go bone go ba neela karabo. I want these acting positions to be filled. Ila ke goroga ke ha ke ba omanya thata ke ba ra I want them to be filled. I think hanka le bolela gore batho ba ne ba acta na ba le kae gone yana ba kae ka gore ba ba hukuditse. And the problem e ke le mogileng in the civil service e leng gore ira gore ha go ngwedilo tse be di le teng di le dintsi is because people don't want to recognize the talent that we have. Any one of you here, bunzi ba lona gone la re ka tsa mongwe la bere morare hey run the organization, run this institute. Most of you here ba ka kgona. Tona o solofeditse fa puso e tla tswelela e tseela ditshwanelo tsa babereki ko pele ka go tokafatsa mabaka fa ba berekelang teng go itsone sakeng Botswana Television Serowe. Mo maitekong a go tokafatsa matshelo a Batswana mokgatlho wa Shiv Charitable Society ka tshwaragano le banka ya Beroda ba abetse banne ba gabane le ba metse mabapi mephuthelana ya dijo mesangwana ya bomme le go abela bana le bogole ba le 12 dikolo tsana tsa wheelchair. Tiro eo e ne ya akaretsa gape le go tlhatlhoba banni matlho le go ba abela digalase tsa matlho. Jessica Pilane ka pego. Mokgatlho wa bopelotlhomogi wa She Foundation o tswa kgakala go tokafatsa matshelo a batho go rala lefatshe leno. Mo dingwageng di le 15 o ntse o dira ditiro tsa bopelotlhomogi mokgatlho o kgonne go fitlhelela maitlamo a bone jaaka ona wa tlhabolola lefelo la itlosobodutu la bana ba ba tlhoka pono la Ramotswa Center for the Deaf go abela metsi dijo dikobo ga mmogo le go tlhatlhobela banni ba metse e tshwana le molepolole manoko le mengwe malwetse a matlho. We believe in empathy. Re motlotlo go bore kgone tiro e ya bopelotlhomogi re le mokgatlho wa Shiv re dumela gore go nna le kutlwelo botlhoko le lerato mo bathong go botlhokwa thata ka go itumedisa modimo. Sections of the society at the Bank of Baroda Botswana Limited
we believe that our success as a bank is deeply re le banka ya Baroda ga re mo go direng kgwebo fela re dumela gape mo go tokafatsa matshelo a bao re dirang kgwebo mo go one. business of banking. We are in the business of building lives, nurturing hope, and enabling the change. Moya o wa bopelotlhomogi bogolo jang go tlhatlhojwa ga matlho o galaleditswe ke boeteledipele jwa motse ba supa fa ba lebogela maiteko a thathobo ya matlho ka bone ya dura ba gaetsho yaanong gore tsatsi leno re be re bone bo maitsanape bo mankge ba matlho ba tlile ko go rona ga ba tlile gore tlhatlhoba ba tlile gore fa pono nna ke dumela gore re tshwanetse gore ba leboge hela thata ke tse go kopa di-wheelchair la ntlane ke simolotse ka di-wheelchair di ka nna pedi la gola la takwano la bua gore ba bangwe la di tlhoka gape gampie ko di-wheelchair tseo di tsamaya ko go twelofo le sone seo re tshwanetse gore ba gaetso re se lebogele ka gore re ga batho maoto a na ba ntse ba senang nako. We really thank you very much. re le leboga go menagane le Lebashi Foundation go bo le thusitse batho ba motse wa rona By to come and assist us in this community. Tona Mokgware a re go abiwa ga dimpho tse ke sesupo sa botsalano jwa motiwa jwa lefatshe la Botswana le la India a supa fa tiro e tla boa gape diro kwa metseng e mengwe mo kgaolong e. Jessica Pilani, BTV News, Gabane. Setšhaba se itsisiwe gore go ipega kwa kgotleng kgolo ya ditsheko le kwa bo makastrata go tla nama go emisitswe ka nakwana kwa ntle ga go letla dikgang tsa potlako go tloga kgwedi le masoma le boraro le go hitlha kgwedi ya Phatwe tlhola gangwe ke gore la boraro go fitlha la botlhano jaaka batsamaisi ba molao ba tla bo ba tshwere phuthego ya boatlhodi ya malatsi a mararo kwa Phalape. Phuthego e ikaeletseng go buisana ka dikgwetlho le go tlhabolola maano a go tokafatsa go naalana le ditirelo le go rotloetsa go nna le karabelo mo tsamaisong ya molao. Tatona Advocate Maboko o solofetse gore la molaetsa wa konokono kwa phuthegong eo e solofetseng go kopanya baemedi ba le 200 go akaretsa matona a puso baatlhodi bagolwane ba puso le batsamaisi ba molao go tswa kwa maphateng ka go farologana. Ha re tswelela modulasetulo wa lekgotla la bonela ebile le motlhami wa Mbewe Legal Practice mme Njiramanda Mbewe o kopile mahama o ikemetseng go thusa setšhaba segolobogolo jaaka lefatshe le lebanwe ke dikgwetlho tsa madi. Mbewe o buile se kwa moletlong wa ntlha wa lenaneo la Justice and Wellness le ne le rulagantswe ke ba Mbewe Legal Practice le khansele ya Gaborone. Lenaneo leo le le itebagantseng le go tlamela bao ba ba itsholele kwa tlase. A rutlepego ka go rata Moranyane. Jaaka lefatshe leno le lebanwe ke kgwetlho ya seemo sa tlhaelo ya madi, Mbewe Legal Practice le khansele ya toropo ya Gaborone ba rulagantse lenaneo le le tla thusang setšhaba ka ditirelo tsa semolao le botsogo, maikaelelo magolo e le go tshegetsa le go tlamela bao ba ba iphitlhelang ba le mo dipharagobeng ka ntlha ya manokonoko a itsholelo. Lenaneo leo le ikaeletse go tlamela batho ka dikgakololo tsa semolao ba sa duele sepe, go itlhatlhobela malwetse ka go farologana, go rutuntsha le go nonotsha bao ba ba itsholelo e kwa tlase. Steady our hearts and brave the storms of life together. May we stop waiting for perfect moments and instead become people of purpose. The government must lead reforms. The private sector must not only make profit but also pour back. The civil society must not only speak boldly, but it must stir change. Together, not apart and not in silos, we can make progress. Even in the eye of adversity, we can move, we can build, and we can triumph. Mongwe le mongwe yo na le kgetsi ya semolao ye mo pallang mongwe le mongwe yo e leng gore o na le kgetsi ya semolao ya sa tlhaloganye gore e mo isa go ka etsa maka tsela ntseng jang re go tiseditse di-lawyera gompieno mahala di-lawyera tse di tlo go thusa mahala lo re go tiseditse ba botsogo lona bo mama ba lwalang bo nkgono ba lwalang ba santse ba ise ba kgone go takwana ke kopa gore ga re tswa a re tsene mo motseng re go ba bitsa re go ba tsaya ba te ba thathubiwe ke dingaka di kwane gompieno tsatsi la gompieno lo tlhola le dingaka tse di tsile go re thusa. Tona wa lephata la boatlhodi le ka go sešwa ya magolegwa o na le bogela thulaganyo e mme a gatelela fa e atla maitlamo a puso a tlhabololo ya itsholelo. Mme ke lebogile thata ra toropo le bana ba gago ba khansele ga mmogo le batho ba na le di babagano
ke re ditirelo ke tseo di diriseng mme di diriseng sente di le tswele mosola ke ditirelo tsa lona tsa gore le kgone go thusiwa ka tsone mme ke re ke one ra itse gore go le shekere mme re ntse re itsolopantse go batla gore re bone gore ditiro tse le gore re soletse tsone di tata jang mme re santse re lwa pele ka go aga legago la madi ka gore madi ga ayo go ne gape ga rurufadiwa fa maiteko a mangwe a santse a tla rolwa go thusa setšhaba ka nako tse di thata jaaka tsa gompieno. Go rata Moranyane, BTV News, Gaborone. wa tshosantso lebile dikgang tsa Botswana Television re gatela pele mogopolo wa thekiso ya leruo ka palabalo o supagala o sega tema e bonalang ebile o tlhotlheletsa kgolo ya mahama wa temothuo ka go kopanya barui le bareki go rotloetsa phadisano ya ditlhwatlhwa le go neela barui sebaka sa go kala tswelelopele ya dikgwebo le seabe sa bone mo maikaelelong a lefatshe a go godisa itsholelo. Barui bangwe ba ba tsayang karolo mo thekisong leruo ka palobalo ba ntshitse maitemogelo a bone ka tsamaiso ya thekiso leruo. Mme ga dikgangwa BTV ka re ona kopane le bone boshe. Mogopolo wa thekiso leruo ka palabalo o thusa go nonotsa papadi mo mohameng wa temothuo le metswedi e farologaneng, go tlhokomela leruo sentle, go tlhomamisa boleng jwa lone, go netefatsa fa le tlhatlhobetswe letsalo ebile le kentetswe malwetse, go rotloetsa maduo a kwa godimo le dipoelo mo mohameng o. Mo baruing bangwe ke gone fa ditoro di simologang teng di bo di latedisiwa gore di atlege. Fa ile gore kgolo ya tatedi le kgogedi ya ditshupo tsa temothuo le thekiso leruo ka palabalo e ka dirisiwa go meta bokgoni jwa mogopolo o go tlhomamisa bokamoso jwa mohama wa temothuo. Ditiragalo tse di diragalang mo ditshupong tsa Future Genetics mo kgagodi di gwetlha dikakanyo mme go sa lebalwe maitemogelo a bao ba ba tshwereng ka diatla mo mohameng o. Ke motho ke tswang kgakala le di-auction ka gore dipudi tsa me tsa dairy ga ke re di ntiretse go le gontsi di rekilwe ka price e siameng. The other one e rekilwe ka 14,000, the other one e rekilwe ka 30,000 mo e leng gore nna go ntha gore go apele e nkgotsogaditse ebile go tagore ke thwagalela ke tlhokomele leruo la me gore le nna le ntirele. Go ithela go na le the best of the best mo auctioning. So mathata a rona yang gore be re lotse di apula gore di-auction di a tura but kana bana go auction la be lo phadisana ka di-price so go reka the best animal e te beng rola ke mongwe le mongwe so nna di-auction di mpereketse tota because re kgona go reka poo ya sementan ya zero tooth maikelo a rona re di batla go aga kgome go teng sembra cross abramane di sementan. Jaaka kamogano dikitso le go aga tirisano mmogo, thekiso leruo ka palabalo e fa barui sebaka sa go tsaya maele le go itsaya motlhala gore go nne le tswelelopele le kgolo mo temothuong. Ya limozini tota Batswana ke gona yaanong ba e lemogang gore kgomo ba ntse ba sa e lemoga le one re ba ruta gore kgomo e ntse ya because ba na le diputso bangwe ba na le didoubt tsa gore kgomo ene ba e bilaela yaanong ba kgone go lemoga gore ga e harele ke kgomo hela e le gore ga o e tsenya mo di-commercial tsa bone e dira sentle le bone ba bona mo go ba bangwe difamara tse di rekileng before gore no this animal does well and then le beef e ntse tota mo so gore e a nametsa mo marketeng la ba rekisa go BFC gore ba na le dipoelo. If one takes a look at the quality of the animal. Fa re le baka fa boleng jwa leruo bo tlhabologileng ka teng mo dingwageng di le 10 barui ba lefatshe leno ba mo maemong a kgatlhisang. Ga go tlhokagale gore barui ba ye go reka leruo kwa mafatsheng a sele ka leruo le le mo mmarakeng gompieno le tshwana fela le la mafatshe a mangwe ka boleng jo bo kwa godimo. Animals here in Botswana available in the market right now. Jaaka leruo le le rekilweng ka palabalo go tswa hano jaanong le tswa go ya go tsana kwa masakeng a harologaneng go ralala lehatshe leno go jwala peo ya boleng jo bo kwa godimo. Mogopolo wa go tlhabolola mohama wa temothuo jaanong o tswa tema. Karabo Molusi, BTV News, Kgagodi. Mokamedi wa moepo wa Karwe Re Johan Mchiva re madi a kokwantsweng ke mabelo a dibaesekele a Lucara GM's Cycling Challenge a tla thusa go heleletsa ka go sekolo se se botlana kwa motseng wa Makgaba. Fa bua kwa mabelong ao ka mafelo a beke Re Mchiva o lebogetse seabe sa barotloetsi le bapagami ba dibaesekele mo go tsenyeng letsogo go tlhabolola matshelo. Se ba itseng Tebogo wa Bega.
ba ke bangwe ba bapagami ba dibaesekele ba ba tsereng karolo mo mabelong a Lucara James Cycle Challenge ka maikalelo a go dira pharologanyo mo setšhabeng. Madi a kokoantsweng ha a tla tsweledisa kago ya sekolo se se botana kwa motsane wa Makgaba se se simolotseng go agiwa ngwaga o hitileng ka madi a kokoantsweng mo mabelong a Ngogola. Sekolo seo se tla thabolola thuto ya bana mo motsaneng o ba mo nakong eno ba tsenang kwa Mokubilo mme ba kgaogane le batsadi ba bone ba sa le ba botana. When you, not me, when you are constructing a primary school in a village to the tune of over 5.5 million pula, are you making a difference? Are you participating for a lasting impact? I want to believe that your answer is what I can see from your body language. In this village, like we did say, the nearest school in this village is almost 15 kilometers away. Let's build the nation, let's build our communities, even beyond our lives for generations to come. Lucara e a kgolelwa go thabola matshelo a batho ha e direlang teng. So at R&D and F&B, Botswana, we are proud to associate with a brand defined by innovation, impact, and excellence. Lucara Botswana stands as a shining example of how diamonds and the industries behind them can be harnessed to create lasting change. This is what we talk about when you talk about beneficiation. For all the industries that are within a certain context, they give back to the community, and these are the initiatives as a government we advocate for, and as an MP I advocate for. Mono ngwaga mabelo a tshwaya ngwaga wa bolesome mme go talosiwa ha tsweletse ka go gola jaaka go kwadisitswe bapagami ba dibaesekele ba le 500 mme bile go kokwantswe madi a kanaka 2 million pula mo ngwageng ono. Sebaetseng Tebogo, BTV News, Letlhakane. Go tshuyanong re lebetsa mafatshe a sele lefatshe la Cambodia la re ga le dumalane le magato a sesole sa Thailand a gore lefatshe leo le boetse morago tumelano ya peo marumogatshe magareng ga mafatshe babedi. Sesole sa Thailand se boletse fa masola a Cambodia a boloditse ditlhaselo mo mafelong a bone a le mmalwa mme se senya tshepo magareng ga mafatshe a. Hela manamisa mafoko a lephata la sesole sa Cambodia o latotse fa go kile ga nna le kgotlang epe mo dikgaolong tsa mafatshe ka bobedi. Mafatshe a Thailand le Cambodia a na hitlela tumalano ya kagiso bosigo gare magareng ga mosupologo le la bobedi morago ga malatsi a ntse a le mo ntweng mafatshe a na letlangwa ke mafatshe a Malaysia le America. Ntwa magareng ga mafatshe a Thailand le Cambodia e ne e bakilwe ke go senyetswa ditempele kgotsa dikereke tsa bogologolo tse go neng go le dikgobero go bapa le melelwane. Sebaka ke sa metshameko Thato Kgosimore o di tshotse. ke go lebogile jalo le bile sa mo ka matlametlo a modisa ke go di gorosa ke Thato Kgosimore ke gorosa tsa metshameko tsa in context le tsa nako ya boraro mme ke di gorosa jana tona wa lephata la metshameko le bodiragatsi Jacob Kelebeng o gotlile komiti e rulaganyetsang dikgaisanyo tsa World Relays tsa ngwaga o tlang go bereka ka thata go netefatsa fa di atlega e la rula komiti e o se mmuso maabane mono ga borone tona Kelebeng a re go atlega mo go tshegetseng dikgaisanyo tseo go tla sologela lefatshe leno molemo ka ditsela tse di farologaneng a re utlwe kagiso molelekwa. Tona Kelebeng a re gore lefatshe leno le be le dirile ditso go nna la ntlha mo kgaolong ya Aforika go fiwa sebaka sa go tshegetsa mabelo ao a World Relays a ngwaga o tang ke sebaka sa gore le ithekise go ra lefatshe mme mo godimo ga moo go nne di seabe mo go thabololeng itsholelo ya lefatshe leno. The LOC's key mandate is to deliver the championships to the requirements
and high standards of the world athletics. It is our firm belief as the leadership that this team is ready. Tiro e tona ya komiti ke go rulaganya le go tse dikgaisano tsa memo a ntlha. Re dumela gore komiti e na le batho ba ba maleba ebile ba na le bokgoni ja go katisa kgaisano ya boleng jo bo go godimo. Mo nakong ya gompieno re lebagane le dikgwetlho tsa itsholelo re le lefatshe, mme seo ga se reye gore re ineele mo ditorong tsa rona. Re tshwanetse re ema ka dinao go netefatsa fa re rulaganya kgaisano tsa memo a go godimo. Lefatshe la Botswana le na le toro ya go nnela itsholelo e go godimo, mme gore seo se atege re tshwanetse re tshwakanya itsholelo ka ditsela tse di farologaneng di akaretsa metshameko le bojanala. Developing a diverse, varied tourist industry that will capitalize on some of Botswana's unique features, offering meetings, incentives, conferences, and exhibitions, inclusive of sport, adventure, and lifestyle tourism. Fa amogela thomo modulasetilo komiti eo Professor Mmatšhedi Mokgwathi a re ba tla dira ka gothe go diragatsa thomo ya bona ka kelothoko le botswapelo. Stand here today before you today to assure the nation and to assure ke ema hapela ga lona ke le rulahaletsa gore komiti e eme sentle go ka rulaganya le go tsaya dikgaisano tsa maemo a ntha. Ke komiti ya agilweng ka batho ba ba nang le dikitso tse di go godimo. Tiro ya rona e tona ke go netefatsa fa lebala la metshameko le la ikatiso di nna mo seemong se se tlhokiwang ke ba World Athletics. At the National Stadium as well as the University of Botswana Stadium. These two critical areas must meet the stringent requirements of World Athletics standards. We have already started to establish the secretariat. The minister has shown, unveiled the LOC, then go netefatsa fa dikgaisano tse di atega re setse re tshimolotse go thoma bodiredi jaaka tona se go thoma komiti e e rulaganyang dikgaisano e tla bona thothoetso yotlhe go netefatsa fa dikgaisano tse e nna tsa selebego se se rileng. Dikgaisano tse di thokana le go rulaganya ka matsetseleko le kelothoko e e rileng. Event that requires meticulous planning and coordination. E ne ya re ka kgwedi ya Motsheganong monongwaga lekgotla le lokametseng mabelo lefatshe ka bophara la World Athletics la neela lefatshe leno sebaka sa go tshegetsa dikgaisano tseo tsa ngwaga o tang. E re jaaka go se dikgwedi di fela bongwe pele dikgaisano tseo di simolola, komiti e lebagane le manetone ya tiro ya go netefatsa fa dikgaisano tseo tse e tabelelang ntlha di tshegetso mo kgaolong ya Aforika di atega. Komiti eo ya maloko a le 12 e eteletswe pele ke Professor Mmatšhedi Mokgwathi yo o thomileng go nna modulasetilo a thusiwa ke wa bona theetso Comfort Mokgothu a itebagantse le sa setegeniki mosimane gape ka tholo e le wa tsa itshireletso. Christian Makrishna ene e lwa tsa madi fa Moses Bantsi a thomile go nna mookamedi wa dikgaisano tseo. Dikgaisano tsa World Athletics 2026 di solofetse go simolola ka kgwedi ya Motsheganong e thola gabedi go tsena e le gararo mo toropokgolo ya lefatshe leno Gaborone. Kagiso Molelekwa, BTV Sport, Gaborone. Fa re tswelela Theo Setsetse yo tlhophileng go nna mongwe wa batshameki ba ba tla phadisanang kwa kgaisanyong ya mafatshe ya lekgotla la World Skateboarding a re seo se raya go le gontsi mo go ene ka motshameko o santse o fatlhoga mono gae. Setsetse o buile se jaaka ipaakanyetsa kgaisanyo eo e solofetseng go tshegetswa ka kgwedi ya Lwetse kwa lefatsheng la America. A re utlwa Kagiso Molelekwa. Setsetse o tsweletsa ka ya gore morago gore lekgotla wa skateboarding le ntse ikopela go neela batshameki sebaka sa go gola merong ya metshameko o amogetse seo ka ditsopedi go tsweledisa ditoro tsa gagwe tsa motshameko wa skateboarding. It was an application that was sent out in March. Go ne ga ntšhwa ikopelo e itebagantse le go thabolola motshameko wa skateboarding go rala lefatshe ka bophara, mme mo maikopeding ba feta 300 ile ka gona go ata go nna mongwe ba ba taifang sebaka sa go ikoketsa dithuto. Ke thulaganya dingwaga di le 3 mme tikologo ya yone ya ntlha ke ikatiso le dikgaisano. Selected as part of the scholarship program, and so it's a 3-year program, and part of it is that the first step in it is between training and competitions. The first stage of it is a training period which will be happening in Pennsylvania. O tsweletsa tlhalosa gore katago e gape e tla mo nela sebaka sa go phadisana mo dikgaisanong tsa mafatshe e le tsa World Championship. They will be giving us feedback as time goes. We'll have coaches and mentors. Re tla bona le bakatisi ba mema a kwa godimo ba e leng gore ba tla ba re rutuntsha le go re thusa fa re tshwanetseng go tokafatsa teng. Morago ga mo ke tla bo ke tsena mo kgaisanong ya World Championship e ntse le karolo ya thulaganyo e.
which is part of the program. kwa ntle ga dikgwetho di tshwanthela ditsompelo Setsetse a re ipaakanya gagwe tsweletse sente. So this Washington DC will be my second ke lekgetho la bobedi ke tsena mo kgaisanong tsa mothaleo ebile ke ya go nna le maitemogelo a magolo ka gore ke ya go kopana le batshameki ba mengwe a go godimo mo nakong eno ke bereka ka thata mo dikitsong tsa me morago ga tse tsotlhe ke tabokise mo ka phadisana. So in terms of ipankanyo, I feel like, you know, mentally I'm prepared and physically I've been working out. I just need to get my tricks consistent, and I think from there I'll be ready to take them on. Setsetse yo o tabong ka phadisana lekgetho la bobedi mo dikgaisanong tsa mafatshe morago tsa karolo mo ya Dubai ka 2023 o tla leba go lefatsheng la Amerika kgwedi ya Lwetse go kgaisano ta simololang kgwedi eo e le 11 go tsena e le 22 kwa toropong ya Washington DC. Go solofetse gore batshameki ba tategang ba fiwe sebaka sa go tsweledisa dithuto tsa bone ga mmogo le go tshameka motshameko o ko maemong a go godimo. Kagiso Molele kwa BTV Sport Gaborone. Mefa re tla kwa bokhutlong lekgotla la Botswana Cricket Association le sa tswa go wetsa kgaisanyo ya mafatshe ya ICC Women's T20 World Cup Division 2 Africa Qualifiers e neng e tshwaretswe kwa mabaleng a Cricket Oval mo Gaborone. Phosha Olope Mlelo wa latela ka pego. Le fa setlhopha sa Botswana se sa kgona go iponela phatlha kwa World Cup Division 2 ba kgonne go fetsa mo maemong a boraro le go ikgapela seetsele sa bronze. Mookamedi wa tlhabololo metshameko wa Botswana Cricket Association Vusimusi Zikhale a re o motlotlo ka tshameko ya setlhopha. This is not the first time we hosted this tournament. I think it's the third time running. Kgaisano e tsamaile sentle ke ngwaga wa boraro ka tatelano re ntse re tshegetsa kgaisano e. Of everything on the ground, logistics and everything, booking, sleeping. Se ke sesupo sa gore sengwe re se dira sentle. Success, I think we cover our backs on that one. Le fa ba feditse mo maemong a boraro mokatisi wa setlhopha sa Botswana Stanley Timoni a re gona le tse dintle tse ba di ithutileng tse di ka ba berekelang mo isagong. There are lots of positives which we can move with in the next step. Re ithutile di le dintsi mo kgaisanong e re ka tswa re sa iponela phatlha kwa kgaisanong ya mafatshefatshe mme re itumeletse ka fa re tshamekileng ka teng. Go tlhoka metshameko mo dikolong go amile tlhabololo ya motshameko wa rona. It's also affecting our player base as well, because at the present moment, as much as we have coaches who are going into the government schools and private schools, but we are not getting the numbers. Motshwara diphala wa Monogai Rabi Angara a bo a tsabakela a tsamaisa kgaisano e a re o motlotlo thata gore ba international cricket ba bo ba mo file sebaka sa go tsamaisa metshameko e ya mafatshefatshe. And also it's an honor to represent Botswana and to go and umpire. Ke motlotlo go bo ke ne ke tsamaisa metshameko go nna mo tsamaisa metshameko ke tiro e tlhokang gore o ipaakanye mo mmeleng le tlhaloganyo pele ga motshameko. As well, in order to perform better, probably you might need to be more focused, more involved with the game, and you know you should be able to learn the playing conditions and be on your fingertips. Kgaisano e fentswe ke lefatshe la Rwanda fa setlhopha sa Sierra Leone ba feditse mo maemong a bobedi. Phosha Olope Mlilo, BTV Sport, Gaborone. Pego eo e re gorosa jalo kwa bokhutlong jwa dikgang tsa metshameko tsa In Context e le tsa nako ya boraro a re kopana gape ka nako ya bone fa ke tla ka tse dingwe tsa metshameko. In Context ya tswelela le o lebile Samoka. Africa is calling and Botswana is ready. Come to Botswana and unwind. Come to Botswana and explore the beauty of our country. When the dust settles, we will be waiting to receive you. Come explore, experience, and enjoy. Botswana, our pride, your destination. ila ke goroga ke ha ke ba omanya thata ke ba ra I want them to be filled. I think hanka le bolela gore batho ba ne ba acta na ba le kae gone yana ba kae ka gore ba ba hukuditse. People
don't want to recognize the talent that we have. Puso e tlama go tsibogela matshwenyego a dikolo tsa ithutelo booki. Mama o ikemetseng go getliwa go thusa setšhaba ka nako e lefatshe le itemogelang bothata jwa madi. Theo Setsetse a tlhophiwa go phadisana kwa kgaisanong ya World Skateboarding kwa Amerika.